Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn nyang meutuwah, bansigom Aceh nyang na di bumoe Allah. Uroe nyoe geutanyoe tacok peutikan dan saboh peristiwa nyang istimewa bagi geutanyoe nyang tameuudeb di bumoe Allah. Dalam hal uroe nyoe, peu kheueh geutanyoe gasien, peu kheueh geutanyoe kaya, peu kheueh geutanyoe na pangkat, peu kheueh geutanyoe hana pangkat, taék moto, hana taék moto. Nyang keunoe insya Allah tanyoe akan tawoe. Nyang keunoe insya Allah tanyoe akan tawoe. Maka jih geutanyoe udeb nyoe, mari geutanyoe, silahkan kaya hana masalah. Silahkan malém hana masalah. Silahkan hana malém hana masalah. Tapi nyang keunoe akan tawoe. Nyan ban maka jih geutanyoe, mari tanyoe ciptakan amal ibadah nyang paleng peunteng. Beurangkaban jeuet tapeubuet, beurangkapeue jeuet tajak, beurangkaho jeuet tajak. Amal ibadah paleng peunteng untuk tawoe keunoe. Hana meumandang keunoe pangkat, hana pandang keunoe kaya, hana pandang dia gasien, hana pandang malém, hana pandang hana malém. Tapi nyang keunoe insya Allah geutanyoe akan woe. Amal ibadah nyang paleng peunteng. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.